kikany ak muren. Okase? Okase? Amache kokata chorwani nyu kalechon ni kokere. Nekeyai walet ne lel asiketebi ko Nandi komie. Kongoi. Okase? Huyu ni dawa ya Sudi. Okase? Ane ko cham ko a mjumbe nebo Kapseret ak Nandi Hills. Kiaumia nea, kwalechi nyo toreto amu kiaumia. Cham alechini Sudi ile Mr. Speaker sir. Konyerikyi microphone koutie kole kukele kimwoito ano. Hebu tusalamiane tena. Amache akonak bo Cheruto kokata ak mi orit yu. Chamgei biikab Freetown. Chamgei biikab Mogoni. Chamgei biikab ano? Chepng'etuny. Woi, kikureno But Cheruto ak ameche ale kongoi. Kongoi mising eng akwek tugul amu ndama akwek tamakimi yu betutab rani. Kongoi ak kewekchini Kamuktaindet kongoi eng boisiet nekoaiwech. Asanteni sana. Kongoi. Kongoi. Okase ka? Omuitaiwech, kokiimech amun, lakini kokenyoru certificate. Atinye certificate. Okase? Ako kakeng'alal ak Arap Ruto kole keyachi kasit inendet amu kakotarwech nenyo. Okase? Ara makitou keyai safaritab Arap Ruto? Ongenyochi kat chi age tugul nekoimech. Okase? Ongenyochigei kat tugul. Akot lagokyok chebo gaa chu komache komwawech ng'alek che chang, onyochi kat. Kwanyochi kat akine. Sikituyegei keeku bororiet akenge ak ketestai. Okase? Ak kotestai kosoiwech. Komakoloo akurok asinyikeeny teta ak keamisie komie. Kongoi koberurok Kamuktaindet, ongechigei konesos kongoi, okatisie. Kongoi. Weka ngoma. Weka ngoma.